Ya timve mayankho amafunso ena amene ali mnyimbo ya kuti kodi asauka kulirabe zina ndi nkhani zimenezo ndi zina mankhani zimene makambirana mprogram imeneyi ndithu ya kulinji nkhani zake zimakhala zimene zokhudza kayendetsedwe ka dziko ku nkhani yokhudza miyoyo ya anthu kankundale kuzachuma ndere likambirana nkhani yokhudza thandizo limene anthu amakapeza mzipatala za mdziko muno patuluka kafukufuku kapena nkhani imene atula nkhani ochokera mnyumba zowulutsa mawu kapena zosindikiza nkhani zosiyanasiyana alemba nkhani imene yokhudza katangale amene akuchitika mzipatala za boma za mdziko muno. Ngakhale zipatala zizili zaulere anthu zadziwika kuti anthu amalipiritsidwa ndithu ndalama zimalipiritsidwa mwanseri kuti munthu alandire thandizo mwachangu. Totheka nopita chipatala peza thandizo sili kupezeka koma mukapita nkena kachi akuti thandizo limapezeka. Ndiye tifuna timve kuti kodi zuyenda bwanji pamenepa tikhaenda alendo athu George Jobe amene ndithu amathirapo ndemanga pa nkhani za umoyo kapena amenyera ufulu okhudza thandizo la za umoyo. Tikhaenda Anthony Masamba wapampando wa komiti kunyumba ya malamulo yona za umoyo komanso ndithu Innocent Mphongolo amene athandizire kuunikira nkhani mstudio muno. Tili ndatola nkhani athu Jason Malowa, Nathan Hara komanso ndithu mmodzi amene ndi mphatso mbang'ombe kuchokera kudowa. Tiyambe alendo athu pa line pa chifukwa ndi yayi amenewa akonzeka pa kanthawi. Innocent choyamba tingokulandiriratu ku program ya kulinji lero. Zikomo kwambiri office. George Jobe pa line mukundiva ati? Hello Jobe. Hello. Tikhalenso nda Anthony Masamba palaini pa amene ndithu ndi wapampando wa komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo nawonso ndithu atifotokozere mbali yawo ya nkhani. Ndiye tiyambe ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent patuluka kafukufuku amene akusonyeza kuti mzipatala za mdziko muno anthu akumalipira ndalama kuti alandire thandizo. Mera nena mbuchika kafukufuku amene wachitika ndithu kudzera ku nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana. Choyamba mwina mbiri ya kafukufuku ameneyu chinachitika chani kuti nyumba zimene zichite kafukufuku ameneyu ndipo cholinga chake chinali chani? Mwina nene kuti gulu la atolankhani chatimati investigative journalist atolankhani amene amachita kafukufuku anali ndi chidwi kuti aone kuti mzipatala za mdziko muno mukumachitika zotani. Tifotokoze kuti izizi zikubwera chifukwa kuti zipatala za mdziko muno ndi zipatala zimene timadziwa kuti ndi zaulere. Munthu akadwala amapita kuchipatala kuchaulere kuti akalandire thandizo, samene opereka kena kalikonse kumene kuchalandire thandizo. Ndiye kafukufuku yuno wapeza kuti anthu akapita mzipatala mucha kumatha kulipitsidwa ndalama zosiyanasiyana zimene zikumapita m'matumba mwa anthu. Pena mwina kuchipatala kuja kwadzaza kuli anthu ambiri inuyo kuti mulandire thandizo mwansanga ndikukankheni mupite kutsogolo. Ndiye basi mwina anena tipatseni 15,000 ija agawana mwina amene ali ona clinician mwina agawana agadi so akuti kuti abweretse kesi ija ngati ndi emergency nangasipa makhala nzeri ndiye kuti anchotse kumbuyo abwere ngati emergency zinthu ngati zimenezo. Zinthu zina ndi ma services ngati x-ray kuti mwina anthu athe kujambulidwa zosiyanasiyana amayika pa ndandanda kuti inu mukhoza kubwera tsiku lakuti. Anthu ena amapita kubwezedwa ati lero siziteka pamene ena mwina ali ndi 200,000 akalipira ndithu zimapezeka kuti awasuntha nati inuyo olomawa mukhoza kubwera tikupanga x-ray. Ndi zinthu ngati zimenezozo zimene kafukufukuyu wapeza kuti anthu ena amasiya kuti olo atafa ife tilibe nazo ntchito ngati sakutipatsa ndalama aona kuti apanga bwanji koma amene alipatsa ndalama ndi amene tikuyenera kuwathandiza. So ndikhala ngati kusweka kwa chilungamo kuti ndalama ndi imene ikupanga decide kuti anthu athandizidwe ku nkhani za umoyo kapena asathandizidwe ku nkhani za umoyo. Ndiye mukafukufukuyu anayankhula ndi office ya ombudsman kapena kuti ombudsperson amene ananena kuti analandira mu 2025 malipota ma complaints about 16,000 ochokera mzipatala koma malipota amenewo about 235
mwa malipoti amenewo anali okhudza kuti anthu zokhudza ndalama choncho kuti anthu ena amalipira amafunsidwa alipire ndalama kapena iyayi amalipira pa zinthu zimene ndizosaoneka bwinobwino. So analipo ma cases about 235 2025 yokha amene anali okhudzana ndi ndalama amene anthu anakadandaula. Nditi tiyang'ane zimene zotsatira zimene zachita mbiri ya zipatala za boma mdziko muno. Mbiri yaonongekatu. Mbiri yaonongeka. By the way, dzulo I think usiku nimaona kuti nduna ya zaumoyo inapita soka yaenda Kamuzu Central kumene kosi yakapeza kuti anthu ena analipira I think x-ray ngati nsakulako about 200 something thousand kuti apange x-ray koma ndalama imeneyo sinapite mwanjira ina iliyonse kuboma. Ibita bwanji kuoneka kuti ndalama yathera matumba mwa anthu. So ndi zinthu zonena kuti chitulukire ni report limene lijalo zinthu zambiri zikuchitika. Taona ena abweretsa akuti to free line kapena ayika nambala imene akuti mukakhala mwaona zinthu za mtundu umenewo mukhoza mayimba nambala imeneyo. So mwina timvaso kwa atolankhani athu kuti madera ena beozi anangopanga sample zipatala zowerengeka makamaka zikulu timva kwa atolankhani athu kuti kumadera kumene amakhala akapita ku chipatala kumene koko amathandizidwa motani komano nkhani ndi imeneyo kuti zipatala zaulere ena akulipira kuti apeze access. Ndi nkhani yokuti malipiro akuchepa augwira ntchito za umoyo kapena umunthu unatha kapena iwo ndochepa kugwira ntchito ndemwina zimachuluka pena basi khala frustration. Ukuona ngati chikuchitisa njani? Pali ma factors ambiri komano mwina ifeyo sitingathe kuyankhula on authority because mwina sitili pa ground kweni I think ajina Jobe George Jobe amene now program ndi anthu amene amakhala pa ground mwina akhoza kutipatsa chithunzithunzi cha mmene zilili. Tili ndi Anthony Masamba chairperson wa tikwadikira metera anthu ngati amene mwina amapanga kafukufuku wawo kuti kodi zinthu zizikuyenda bwanji chifukwa pena umati mwina ifati zipatala zikumadzadza kwambiri kapena mwina chifukwa mwina anthu ogwira ntchito kuchipatala sakulandira ndalama zoyenera kapena kuchipatala kwangovuta nkhani yokhudza ma ethics kuti ma ethics mwina anthu ena aganiza zonena kuti ayi ifeyo basi tizipanga mmene tateremo. So mwina tikamakamba nkhani za anthu ogwira ntchito za umoyo apa tukamba za service delivery kumakhala ma issues akusowa kwa mankhwala. Is it about kuchepa kwa malipiro kapena is about umunthu kapena kukanika kupanga follow ma ethics kapena ma systems athu ndi osakwanira kuti akumatha kupanga kubweretsa poyera zinthu ngati zimenezozo. So ndi nkhani zonena kuti tikhale nazo pansi tizikambirane tiziyang'ane mozama tipeze solution ku nkhani zimenezo. Tiyang'ane nkhani yokhudza zipatala za boma za ulere. Kodi Malawi sangakwanitse kulipira kumalipira nzipatala zimenezi panachitikapo kafukufuku kuti Amalawi ndosauka inde koma ndosaukitsitsa kuti sangalipire onka ndalama kakang'ono komwe mzipatala kuti mwina khaibeli chilidwe ungotha. I think sangakwanitse kulipira it's a fact. Ndi zina zimene mwina makosa nawo atatunikire koma pakati apa I think panabwera ndondomeko zonena kuti anthu pakhale mwina ma paying sections muzipatala zina mbali zina anthu azitha kalipira kumeneko kuti mwina apange address mwina zinthu ngati zimenezozo komano ndi nkhani yonena kuti tikuyenera tikambirane ndi tikuumise pang'ono Innocent tiyese kulankhula ndi alendo athu aja palainipa zikhangatiza kunzeka. George Jobe ochokera ku mukanalibe ku Mehen ndiyesa mamenyera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo mukundimva palainipa? Ndikumvani. Chabwino tikulandireni ku program ya Kulinji bwana mwadzuka eti? Ine ndadzuka bwino atuka inu mwadzuka bwanji komanso omvera. Atadzuka omvera onso ndiyesa adzuka chifukwa akwanitsa kumvera program ima uno. Anthony Masamba wa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za umoyo mukundimva palainipa? Ndikumvani. Mwadzuka bwanji bwana? Inu. Tadzuka. Tiyambe nda Jobe nkhani tu ndi imeneyi atolankhani ochokera nyumba zotsamawo zosiyana-siyana achita kafukufuku amene wapeza kuti anthu
akumalipira mzipatala zaboma kuti alandire thandizo. Ajobe inu mwagwira ntchito imeneyi yomenyera ufulu wanu pa nkhani zomwe kwa nthawi yayitali, mungatiuze chani za nkhani ngati zimenezi? Chimene tinganene ife ndi chakuti nkhani siyabodza, nkhani ndiyoona. Ndipo ifeyo ngati bungwe limene limalumikizana ndi anthu kuyimirira anthu malawi muno, ndakhala tikumvapo nkhani zakuti muzipatala mwathu anthu ogwira ntchito ena amapempha ndalama, amakakamiza anthu pereka ndalama asati kupempha. Kupempha zili ngati za ulemu kuti ukapandopereka ayi, koma amakhala ngati kukakamiza kuti anthu apereke ziphuphu. Kufikira kuti zimamveka kuti muzipatala zina chinakhala ngati chikhalidwe choti munthu kuti athandizidwe aperekepo ndalama. Izo ndiye tikhoza kutsimikiza kwambiri, komanso kutsimikiza kwina ndikumene ngati zizona zimene timaona zinalembedwa dzulo lingakhale anduna za umoyo amene umboni umene wonso ali nawo umene timavota anakumpita kuchipatala china chachikulu zimene amakufotokozera ndi umboni wa munthu amene anapereka ndalama athandizidwe. Nkhani zina zimene zimamveka ndi zakuti mwina munthu ali panzere kuti apangire operation mwachitsanzo, amapezeka kuti panzere paja akhala kuti mwina pali anthu ambiri, koma akapereka ndalama adumpha enawa amene alibe ndalama adupita kutsogolo. Koma vuto lino limene timakhala nalo mwina litubwera funso loti muchitepo chani. Takhala tikulumikizana ndi anthu, tikapempha anthu kuti atipatse umboni kuti angatichitira umboni. Anthu ambiri amapezeka kuti akukana, akunena kuti chipatala ndimapita ndi chomwechi, ndeno mwina ndidzakalangidwa ndikadzapitako. Vuto limene timaliona ndi limenelo. Ena amene tinakwanitsa kuti tapeza umboni tinanenera ku Medical Council of Malawi. Kukapeza kuti tsiku lomva milandu kumpeza mabwana awo akubweranso, mabwana awo kumayankhulanso ngati kufuna kumuyikira kumbuyo munthu uja zimene zisanachite sanatani. Mamodi mabwana awo azifufuza zotsatira zake ndi izizi. Tasangalala kwambiri kuti nyumba zofalitsa nkhani ku Malawi kuno zalemba ndi kuperekanso maumboni ena chifukwa choti mukafukufuku wawo anthu amawuzano zitsanzo zina. Ndiye ndikufuna kutsimikiza kuti mchitidwe umenewu ulipo. Mchitidwe umenewu sumachitika ndi gulu limodzi kuti mwina tingoti anamwino kapena amadokotala. Tikapeza kuti ena amene akupanga nawo mgwirizano umenewo ndi anthu ongothandizira chipatala kuja mwina okolo paja, ena amene amangotumidwa katengeni madoja katengeni odwala mubweretse kuno, amene ajawonso ena mwina amachita otumidwa ndiwowo nawo samatengerapo mwayi pa munthu amene akudwala. Ndiye munthu amene akudwala akufuna ululuthe, wina akufuna m'bale wake achire kuti asataye moyo. Anthu amakhala paphuma lolowa muziphuphu ngati kupereka ziphuphu ngati zizi, kugulitsa katundu, kusakasaka ndalama zina. Tibwino tipite kaiso kwa amasamba nkhani ndi imeneyo pali umboni okwanira kuti anthu akumalipira mzipatala zaboma kuti alandire thandizo. Kuti tiziti ntchito yachuluka mzipatalamu ikuoneka kuti service delivery sikufika pa mlingo wake, amala kukhalitsa mizere kuti athandizidwe mosakhalira, ndezi mapezeka kuti basi angozatulutsani kena kake ngati mufuna zikuthekereni pano. Inachuluka ntchito mzipatalamu, ogwira ntchito ndochepa, ntchito inachuluka. Ma statistics akuonetsa chani? Nurse to patient ratio, doctor to patient ratio, kamukamba za zipangizo ndi zina zoterozo zimakhala bwanji mzipatalamu? Mukudziwa muli ndi kalondolondo wankhani ngati imene ya amasamba? Ndithokoza kwambiri. Choyambirira timafuna tiyamikire anthu ankhani athu amalawi munomu amene anapanga kafukufuku ameneyo kubweretsa poyera zinthu zimene zikuchitika mzipatala mwathumu. Nkhani monga mmene anene Ajobe sinkhani yachilendo. Katangale wakhala kuchitika mzipatalamu, kungoti vuto like Mr. Job has pointed out, imakhala lack of evidence kuti pakhale umboni wogwirika kwambiri pa malipoti amene akhala kunenedwa. Komano pali zifukwa zambiri zimene zimapangisa mavuto amene wawa.
mwachitsanzo human resources for health amene mukunena ogwira ntchitowo ndochepa kwambiri m'Malawi munomo chifukwa kuti tione recommendation ya World Health Organization patient to nurse ratio unoko ndiopesa chisoni kwambiri. Madokotala ndochepa, maclinician ndochepa, zipangizo zogwira ntchito mzipatala mmene munso ndizochepa. Nde participants zimene zizi zakhazi opanga contribute kwambiri kuti katangale azichitika, komanso kuti tione malipiro ndochepa nawonso, malo ogwira ntchito komanso malo ogona, zifukwa zosiyanasiyana. Mwachitsanzo namwino akukhala ku 25 ku 25 kwakenso osati pasungwi, koma mwina kutali uko chakudzenza uko nde kuti achoke kudzenzako akwera atsike pasungwi, akakwera pasungwi kenako akatsika ku city center ku central. So kuti muone transport yokha yochokera kwawo ukafika ku central mwina kugwira ntchito ndi 4,000, akabwerera mwinaso 4,000. Nde aje munthu amene uje malipiro ndochepa. Mapeto ake zimene zizi pang'ono ndi pang'ono zimapangisa kuti anthu aja akakhala exposed ku practice imene ingapangise kuti iwo apange chiphuphu. Anthu ngati amenewa angalephera opanga chiphuphu. Nde pali zifukwa zambirimbiri kungoti ndizopesa chisoni kuti pamene ngati dziko tikuyenera kuti tizipita patsogolo pa nkhani za health service delivery kubwerera mbuyo. Anthu ena nkumamwalira, ena nkumavutika kumene, ena nkumalumala kumene chifukwa chokuti akulephera kulandira thandizo loyenerera chifukwa chokuti iwowo alibe kuthekera kuti angapereke chiphuphu. Mwazina nditha kunena choncho. Ndiye koma zimene zizi bwana Masamba zikuchita justify nkhalidwe umenewo? Sizikuona zichita justify babodi nene, sizikuona zichita justify. Komabe nthawi zina when people are exposed to such environments, they are not we cannot exempt them kuti asapange, because like I said pali mafactors ambirimbiri. Munthu akulandira kaendrama zochepa exposed ku environment imene apanga banja amapeza zoti akhala tempted kuti apange zimene zozo. Koma nkhani yokuti kuchipatalako munthu kamagwira kuchipatala umalumbira kuti anthu andizathandiza kuli ma ethics kumene kuja ndi mtima woyipa chabe anthu amenewa azapanga treat ma patient ngati choncho. So sizikuona zile justify ka munthu wabwera mochedwa, ka munthu ndolemera, ka ndi munthu osauka, anthu osewa as long as ndamalawi, because aliyesa amapeza msonkho. As long as ndi Malawi munthu ameneyo akuyenera kupatsidwa chithandizo choyenera. Nde munthu akulandira ndalama zochepa, kakuchokera ku 25, kakuchokera kwa Luwinga, kakuchokera kutiko, ngati akugwira ntchito mchipatala munthu amene analumbira kuti athandizidwe odwala regardless of the status of the patient. So it doesn't justify anything. Tabwino. Ajobe zipatala za ku Malawi nzaulere fojani. Maiko ena nzaulerenso kapena mene tisamangulankhula mwachimbulimbuli. Zipatala generally pa dziko lapansi, maiko pa dziko lapansi pano zaboma zimakhala zaulere. Mwina tikamano di zipatala za ku Malawi kuno ndi zaulere. Ndapanga generalize tsopano kuti maiko ambiri kapena titi maiko onse, maiko ambiri zipatala za boma zimakhala zaulere. Mwina tsangoti ku Malawi kuno kali kapita ku South Africa kandi ku England kandi ku America zimakhala zaulere zipatala za boma. Kafufu amene sitinapange kuti tinganeniza maiko onse, komano tikudziwa kuti pali maiko ena amene kuzipatala za boma amalipira. Mwinaso maiko ena amene atizungulira timamva mbiri yoti ngati kuti amakonda kubwera muzipatala za ku Malawi malire dziko linolo. Ngati kuti tatipatsani chitsanzo kuti ndi maiko angati pa dziko lapansi kumene amalipira ndi kumene salipira. Ndikungati zimene zonse zamangika fufufu. Tatipatsani chitsanzo cha chipatala dziko kumene zipatala amalipira saboma ku Mozambique. Ku Mozambique takhala tikumva kuti amalipira. Komanso ngati sakunama ku South Africa tinamvapo kuti amalipira, kapena ku Tanzania tinamvapo kuti amalipira. Usapano ku Malawi kuno izizi zinachokera kuti zoti zipatala zikhale zaulere.
ndikati kuyankha zimenezo chabwino komano chimene tinganene ndicho kuti kumalawi kuno zipatala zimadalira ndikuti misonkho imene timapereka ndipene timafuna kukamba poyamba pachi kuti inu mukapita kuchipatala cha boma imalipira msonkho ukulu unganoti chipatalacho ndi chaulere mukulipira kupera misonkho yosiyanasiyana komanso sitikudziwa kuti nkhani iyi ingagwirizana ndi kulipira chifukwa pali maganizo ena amene akumakambidwa panopo kuti kodi anthu amene ali ndi kuthekera athu mapanga kumasonkhapo ndalama umaperekapo ndalama mwachitsanzo mu zipatala zingapo kuyambira ma central hospital pali gawo lolipira limene munthu amasankha kuti ndipita kolipira zipatalanso za ma district ayambanso kulikapo ku gawo lolipira ndiye zonenanso kuti amalawi ife ngakhale ife takhala tikunena mamakati kamayang'ana ndalama zothandizira kuzawo moyo takhala tikunena ngakhale anduna azachuma tinawo zapo tikumapereka maganizo mu budget yawo kuti muzipatala timutakhala muli njira ya makono yabwino ngati ineyo inuyo olemekezeka amasamba ndi olemekezeka ena ali amati skimu medical scheme zijanthu amapezera mwina umapereka ndalama kuti ndikadzapita ku chipatala nditadwala kampani imene imandilipirirayo imene ndimalipira ndalama ndilipirire kuli makampani angapo malawi kuno kuli ngati Horizon Health kuli Momentum amene timadziwa kuli achina mazimu ndi ena ndiye ifeyo takhala tikunena kuti muzipatala zaboma mutakhala njira ya makono yabwino yoti ineyo ndikapita kuchipatala kuja chipatala chidzitidziwa kuti ajobe muli pa skimu yakuti ndiye ndikalandira thandizo la zaumoyo skimu ija ikuyenera kulipira komanso ngakhale anzathu ogwira ntchito mboma alipo amene ayikidwa mu skimu ndi muzipatala momwemo takhala tikunena iyo ni nkhani ya kupeza kwa ndalama za zaumoyo kuti zinthu zamaperewere ngati dokotala wadwala akugwira ntchito pa chipatala koma iyeyo boma lomulipirira skimu wadwala malungo akamatenga mankhwala malungo skimu jiyalipire chifukwa ngati skimu silipira ndiyoti boma lamulipirira kawiri wadya mankhwala aulere komanso lomulipirira nditenge nkhani yomweyi sinadziwa chimene mwafunsira komano ndibweretse kwa chipatala china kumene ali ndi gawo lolipiritsa la manu tinali ndi munthu amene anatifuloza anapita kumanu kujapo poti akachotsetse dzina akalipire koma akulowa pa khomo anakumana ndi dokotala ochotsa mano anamufunsa mudzatani andidzachotsa mano ochabwino kunoko chotsa mano mtengo wake ndiwakuti tiyeni tilowe ine mundipatsa hafu anapezere munthu aja anamutenga ndikalaona mochotsera mano munthu jandopereka ndalama hafu tinamuwuza kuti tipatse umboni tipite zinakanika zimene tionena basi kutanthauza kuti mchitidwe wakubawu sikutengera kulipira kapena kusalipira ngakhale kulipira magawo olipirawo anthu akumaba ndiye kufunsa ngati kunali kuti tingapeze bwanji ndalama kuti zinthu zamaperewere muzipatala zathu zaboma ife tasatoperekapo maganizo momwe tingapezere ndalama pali zaja tanena aja pali maganizo aziphaso zaunzika kuti titakhala aliyense ali ndi iphaso yaunzika muzipatala zathu tikapitone tichiphaso ndati mmalire a dziko amene amabwera anthu amayiko ena kuti adzatenga thandizo la zaumoyo lakuno apeza kuti chiphaso jalibe azadziwa amene achazilipira amene alisinzika komanso kuphatikiza zimene tikamba za kuti anthu amene ali maskimu pa nkhani za National Health Insurance imene kumalawi kuno siyotchuka koma mayiko ena ndiyotchuka kwambiri mamagangati tikapita South Africa timakapeza mbali ya maliro imene aliyense ku South Africa ali kumudzi amatha mapereka ndalama kwina kwake kuti maliro anga kampani ina yake idzabwere imadziyendetsa chiliyonse zakudya chani koma umapezeti ngakhale agogo akumudzi akupereka ndalama ndi kunokonso zimanenedwa kuti amene mwina akupanga malonda mabizinesi akutani oti akupanga ndalama bwinobwino azitha kumatenga ndalama ndikumapereka ku skimu manager kuti akadzapita ku chipatala akathandizidwa koma iyo ni nkhani ina nkhani tikamba pano ndiyakuti muli anthu ena oyipa mtima
amene akumakakamiza kupereka ndalama monga anene Honorable Masamba. Munthu ngati alibe ndalama akapanda kupereka zotsatira zake munthuyo atovulala atolumala komanso anthu ena amatha kumwalira kumene. Pali anthu amene ali mu ululu ali muzipatala ali panzere akudikirira kuti athandizidwe apangidwe operation koma akungovutika mu ululu wina akupitako lero ena akhala mwina chaka chathunthu akhala miyezi 3 miyezi 4 kandi mwezi umodzi umene koma wina akupita lero chifukwa ali ndi ndalama apeza kuti apereka ndalama kuthandizidwa msanga chimene ndichoyipa kwambiri. Chabwino Ajobe, tipite kwa Innocent pang'ono. Innocent, dziko la Malawi ngakwanitsa kukhala ndi zipatala zaulere. Ndikufunsa funso langali chifukwa chonena kuti kumalawi kuna masubsidi alipo ambiri. Kuli subsidy wa zafetereza, kuli subsidy wa sukulu, panopa kuli subsidy wa zipatala. Osati panopa kuma kuli subsidy wa zipatala. Kuyambira kale. Mmene chimayendera chuma cha dziko lino zikutheka kapena zoyenera zizitero. Ndi nkhani yonena kuti mwina mmene chuma cha dziko lino chimayendera mwina timachipatsa pressure komanso iluko ati mwenenso anthuso mdziko muno alili ku nkhani yakapezedwe kawo ka ndalama kapezedwe kawo ka chuma. I think pamenepo pamakhalaso nkhani yonena kuti how can we balance that. Kwa mwina kupita chitsogolo titafusa chairperson parliamentary committee pa nkhani ya zaumoyo pali zinthu zingapo zimene zabwera poyera. I think nkhani yokhudza zolipirayi pali magawo ena amene zipatala zina amalipira kuti mwina decision imeneyo anayipanga based on what. Komanso iwo omweyo anafotokozapo kuti anthu ena amakhala kutali mwina akugwira mu environment yonena kuti zinthu zina zake sizikutheka kapena alibe zinthu zabwino mu environment imene akugwira mu ntchito. So mwina zimenezo zikupangitsa mwina zinthu ngati zimenezo. Iwowa ndi anthu amene amapanga malamulo ku nyumba ku parliament kuja. Kodi nkhani ngati zimenezo akuziyang'ana motani? Ayankhe tingopita kai kwa Jason poso chedu apa tingoyankha kai ndi Jason malo apa. Hello Jason. Hello Jason. Jason ukundimva? Hello Jason. Hello Jason. Amene yakuoneka kuti watanganiwa zinthu zina tibwerere kaye kwa amasamba nkhani ndi imene akuti ku Malawi kuno sizingatheka anthu amalipira mzipatala. Hello bwana Masamba. I think it's too early. It's too early. Pitirizani bwana. Like I was saying, the money it's too early. Kuti panopo kitanizo kuti as a country chambiretu kulipira. Dziko linolo if we look at the GDP yathu. Ndendrama zochepa zimene anthu timagwisa ntchito ngati individual GDP per capita. Now kutiso muone economy yathu ndi economy yochepa kwambiri yoti kuti tipange kuneza kuti chipatala chikhaje chosalipira like entire health system medical health care chikhayosalipira ndiye kuti tinamiza napo because tidakali mumphawi wadzoneni anthu kuti apeze ndrama zolipira kumene ndizovuta koma pa mtotomeko zosiyana-siyana sikuti zamba panopo zambabe mina zakazi ngapo zapitazo Ajobe atha kutiuza kuti when mzipatalamu like ku central mwachitsanzo kuli paying wing kumene kuti inu ndine ndakhala kuti tafuna tachita ku central kuja titha kupita kumeneko kukalipira kuti tipeze chithandizo chathu. Maboma ngapo muliso mapaying wing kukasungu mwachitsanzo kuli paying wing kunchewu kuzomba mapaying wing amene ofuna amene angakwanitsa kupita kumene koko amatha kupita
nkukalipira pamene amene sangakwanise amapita kosalipira kuja. So panopo mwina chimene tinganene ndichonena kuti ngati dziko sitinganene kuti tafikapo ndithu kuti tinaweza kuti chipatala chikhale chosalipira like the entire health system kuti ikhale yosalipira ayi. Komano madera ena ndicholinga chokuti chifukwa chimene chimavuta kwambiri ndichotinso kuchipatala kuja funding kapena kuti tinaweza kuti ku Ministry of Health funding ndiochepa. Dziko la Malawi 2001 machisanzo linasaina ijamati Abuja Declaration kuti budget ya boma 15% ya budget ya boma izipita kunduna waza umoyo. Koma chisainire ni pangano imene boma la Malawi silinakwanisepo 15%. We know kuti it's just a commitment. Komabe silinakwanisepo 15%. Ita kupanga speculate panopo kuti kusakwanisa kusuri ndi kufuna mina boma limatha kufuna kuti likwanise. Koma if you look at the budget yathu kuti boma linaweza kuti 15% ipite ukuku ndekuti budget pena pazo pakha kuti pali deficit kuli subsidy kuli zambiri mbiri kunduna wazamaphunziro kuli zambiri mbiri. So for now kuti tinaweza kuti ayi chipatala chikhale cha ulere chanchani amene chikhale cholipira ndekuti namiza napo. But what we can encourage ndonena kuti ngati boma kapena ngati dziko pamene maiko siyana asiya kupereka funding yawo tipeze njira zina zoti tizipezera ndalama kuti ndalama zoti tikazipeza zizithandizira kuchipatalako chifukwa choti kuchipatala kuja machisanzo panopo even kolipirako amene kosalipirako munthu uthapita kumene kuja awo anthu akhala kupita kumene kuja ajoba atha kuyikira umboni anthu akhala kupita kumene kuja odwala awayeza matenda koma kumene kuja zoti kunokwa mankhwala kulibe pitani pa pharmacy mukagula mankhwala and munthu uja akachoka pamene pachapita ku pharmacy kukagula mankhwala ndiye kuti walipira because essentially munthu amene uja amene kuti akapita kuchipatala kuja chilichonse chimene wapita kuchipatala kuja achipeze konko koma pamene tamuwuze zoti munthu amene uja achoka kumene uja apite pa pharmacy akagule mankhwala ndiye kuti mwanjira ina tumuwuze zokuti mwanjira ina zikutanthauza zoti munthu uyo walipira. So poyankha funso lanu padakali pano sitinganene zoti chipatala paliponse m'malo munomu chikhale cholipira. Mbali zina anthu amene angakwanitse medical scheme ena alipire komano anthu amene sangakwanitse amenewo tiyena alandire chithandizo cha ulere. For universal health coverage imatanthauza kuti wina aliyense akhale nkuthekera walandire chithandizo kwa munthu uyo tisamuyikeso pa chipsinjo choti agwe ngongole. Tizikoma amasamba tibwereso kwa inu kanthawi kena timve kuchokera kwa Jason Mawa. Jason ukundimva apa? Ndikumva kwambiri Elvis madzuka bwanji mawu tadzuka nthawi ya umango veka zako kuti nesene maveke wewe unali busy nzina koma nkhani ndi imene itayankhula ndi amalawi kumeneko kuti bwanji. Elvis tisanayambe kuyankhula ndi amalawi mango sina ndilukire kuti ndinafufuza kwa anthu ena amene ndinapeza pa chipatala pano amene amanena kuti nthawi zina amakhoza kufika kunoko koma chimene amalipiritsa ndi walk-in free charge kuti amalipiritsa chifukwa chonena kuti achoka kudera kwawo ko minute kumwina ngati ku health center kubwera kunoko kuchipatala chachikulu cha Zomba ndi amati walk-in free charge imene amalipiritsa imeneyo komano kuli mavuto ena amene anthu amakumana nawo. Ndakumana ndi amayi atatu apa alongosola zimene amakumana nazo. Mayi mulikaji mawo ndani Sinanga semester makhala kuti pampungu kudakweza komauku ang'ono tafotokozani makumana ni mafuta otani kunoko. Kunoko ni mavuto ambiri amene tikumana nawo atsiku ndi tsiku ndoti katikati mwa ndimemu kupita ku toilet akutikaniza kuti tizichoka ku maternity kumapita kuti sungane koma pali distance komanso pogona tikusowa mtendere kumali ya malo ogona tikamwenda nditha kugona muja kamakwana cha maternity 11 ya usiku akubwera kuti thamangisa kuthirapo madzi komano chikhalire nicho panja pamene timagona apo ndipo tipanyowa ndi mvula iyi akuti kuti tikagone pamene popo mavuto athu ndi amenewo. Mukalakonda pakala chitika chani mpere kanakonda kuti mwina aundunaona za chipatala chino atengepo mbali ndithu akoze mavuto amene osati kusowa mtendere ndithu komanso pali zina zambiri zomwe zikuchitika zona kuti mwina anthu amene ali kugaina kiliniki akafuna kuti afuna athandizidwe chithandizo ngati kumbali kuti akachita operation akumalipira ndalamaso kumene koko
ma 30,000 patient wanu ndofunika ndama 30,000 kuti tikampanga operation koma 30,000 eja munthu akailipereka mwina pakumata wiki sanathandizidwe mwakuti mudikire tsiku lakuti iyayi nofu wanu takaudula tifuna kauweze kukwizi iyayi mupite kukwizi kukaperekanso kumeko kukwizi kondama yakuti pamene pamupoze kuti munthu wafasa na ndiye thandizo koma chipata chinamba kuti ndichaulere ebana kwambiri sinalija naso pani start dzino kwambiri amayi dzina ndi makhala Ife yanji Kasovera ndi makhala kusongani ndafika dzana kuchipatala kuno ndi patient wanga amene aloyembekezera koma dzandikhuza mmoyomu titagona usiku anatiuza adokotala kunena zoti tosta amene tituluke koma inali 12 koloko ya usiku kuti tikagone panja ndiyopezeka zoti pamene tinagonapo anatenga madzi ndikuthirapo nde ife chisoni kwambiri chimene tikumva chifukwa chonena zoti mapatient ena akuchira operation ndi pamene akunena zonena zoti pitani mukagone panja kodi patient wa operation ungamusamale bwanji utagona panja anthu ena asondofunika zoti kwazusa kuti akayamwise ana akumapezeka zoti ali kumagesi koma akumatithamangisa kuti tikagone panja kunoko komboni kulibe wina aliyense amagona mukolido koma mukolido mwakupezeka zoti akuthiramo madzi mukadakonda pakadachitika chani tinakakonda amabungwe atatithandiza mwina kutimangirako komboni komanso chisamaliro chizikhala chokwanira chifukwa ngakhale patient alakumavutika potero pokwauza adokotala amangokuza nthawi sinakwane ndipo kwambiri sinalija ife yanji Kasovera kusongani tenderana amayi chila ndi mmene mmakhala ine ndi Grace ali makhala kwa Matande naisi mumafuta otani amene makumana nawo mukabwera kuchipatala unoko mavuto amene takumana nawo ife tabwera dzulo dzana ndi mwana woyembekezera pamene tinagona usiku anatithamangisa koma mwana ali mu maternity asanachire ndiye titagona panjapo mvula kunyowa kuvutika kwambiri so sakhala bwino matoilet akumatikaniza kuti tikaloweko ndiye ifese tikudandaula kuti kuchiliranso kumuzi akutilipirisa makobiti mazifumu nanga pamene popo ifeyo tikhala bwanji malawi muno tikuzunzika akanatithandizawo nduna kuti aone kuti magadiani azipanga bwanji ndi mapatient athu Elvis kudandaula kwa amayi kuno kuchipatala chikulu cha Zomba kumene ndimayankhula nawo mavuto ena amene amakumana nawo kuno akabwera kuno kuchipatala ndamenewo tathokoza Jason Malowa ngakhale kuti mwina asanatsindike pa nkhani zolipiralipirazo komabe tathokoza chifukwa cha foni yako mauno Nathan Hara Kulumphi nayenso wakonzeka Nathan utimva Nathan haya ameneyo abwerenso chaposa chedwa apa komatu nkhani zake zikuyenda moteromo tibwerere kwa bambo amene ndi chairperson Parliamentary Health Committee Bambo Masamba makambapo pa nkhani zogwira ntchito za umoyo kuti ndochepa mzipatala zipangizo nzochepa amene amachita determine kuti anthu ogwira ntchito mzipatala amene malembedwe ntchito ndani ndipo mulembe angati ndani boma limachita palokha kapena limauzidwa zochita so amene amalemba anthu chino ndaboma ifeyo ngati komiti ya health ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo ntchito athu ife ndikuonetsetsa kuti abomaja akugwira ntchito bwino komanso budget ngati ya Ministry of Health ifeso mwina tikutengapo gawo kupanga advocate monga panopo parliament ikukumana kuti ikambirane budget udindo wathu umene tinawo ifeyo ndoti akapanga present budget jaba 27 Ministry of Finance ndekuti ifeyo timapitano what they call cluster mmene muja makomiti osiyana-siyana amapitano kukasanthula budget by budget kapena vote by vote so ifeyo ndekuti imeneyo izakhala tikuunika budget yathu ya unduna wa zaumoyo mmene tikuunika budget yathu ya unduna wa zaumoyo tikhano tikukumana ndi ma stakeholders mwachitsanzo tithakumana ndi ku Central Medical Stores Trust iwo akatiuza kuti ifeyo mmaplani athu ndalama zimene tinaposa zikuti tigule mankhwala chaka chinocho cha 2026-2027 chaka cha boma ndalama zathu ndi 10 billion mwachitsanzo then budget imu mwina atipatsa 8 billion tatithandizani kuti mukapemphere ku nduna wa zachuma kuti akweze
chifukwa katipatsa ndalama izizi ndekuti ntchito yathu zitigwira bwino. So timakumana ndi ma stakeholder osiyanasiyana. Pamene tikumana ndi ma stakeholder osiyanasiyana, zina zimene timaoneka ndi zimenezozo kuti kodi mbudget imene iyi anthu ogwira ntchito amenezo kuti alemba ngati. Ndi ngati anthu amene asawalemba zisokoneza bwino ntchito za umoyo. Kodi nyumba za madokotala za anamwino atamanga zingati, kodi zinthu zakuti apanga bwanji. Ndi udindo olemba ntchito ndi boma. Ifeyo komanso mabungwe ntchito yawo ndiyongothandizira kuti okay apo pali gabu zinthu zikuti ziyende bwino asinka boma tayang'ana mbali. Ifeso ntchito yathu ndionesesaso kuti okay ndalama zimene takupatsa na boma zoti mugule mankhwala, kodi ndalamazo mwaguliradi mankhwala, ngati simunagule mankhwala ndalamazo zapita kuti. Nkhani za corruption, nkhani zosiyanasiyana zimene zingasokoneze ntchito ya zaumoyo, zimenezo ifeyo ngati komiti yathu ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo ndi ntchito zathu zofuna kuunika kuchita kalondolondo pa zimene aboma in this case unduna wa zaumoyo ukhala kupanga. So kuyankha olemba ntchito ndi aboma, ifeyo ndi ongothandizira kunena kuti zimene apereka mbudget anduna za chumaja zogwira ntchito pa ground kuti zisasokoneze ntchito za umoyo. Innocent ali ndi nkhani hapa. Afuso mwina I think mwina ayankha anthu onse awiri kunena kuti zadziwika kuti anthu akumalipira ndalamazo akulipira mwachinyengo. Masamba fotokoza kuti kuli mbali zina, kuli mbali zolipira zodziwika bwino zonena kuti zinakhazikitsidwa kuti anthu amene ali ndikuthekera kuzambira amene kukalipira, koma kulipira kumene kwadziwikapo ndikunena kuti kukuchitika mwachinyengo. Pachitike zotani kuti mwina nkhani imene anthu athane nayo, munthu akamapita kolipira amakhala panga decision kuti ine ndipita uku ndikalipira ndikakwanitse. Kwa munthu amene wapita I think amayi akuzomba ena anena kuti anatuza tipire 30,000 atipange chani, koma takhala zomwe anatuza ati apangezo mpaka wiki osakupanga so talipira 30,000. Mwina going forward ngati nyumba ya malamulo kapena komiti imene ndithu ili ndi mphamvu zoti ikhoza kukhala pansi ndi akunduna, mwina mupange motani, komanso ajobe mwina mukhoza kupanga propose kuti pachitike zotani. Ndithokoza kwambiri Bambo Mpongolo. Ife ngati nyumba ya malamulo tukambirana kale. Sitifuna zoti tinene zambiri pa wireless pano, chifukwa tikanena zambiri ndiye kuti mapulani amene tipangawo atha kusokoneza zinthu zathu. Koma tifuna titsimikize pano ngapa mphepo komanso tatsimikizira Amalawi kuti ngati nyumba ya malamulo tionetsetsa ndithu kuti nkhalidwe umene ukuchitikawo utheretu. Anthu asapita kuchipatala kumene akuyenera kulandira thandizo la ulere, kumene kuja kukakamizidwa kuti alipire ndalama. Kumeneko ndekuti tikwaphera ufulu. Chifukwa wina aliyense m'Malawi monga mmene tinanena poyambira muja, wina aliyense m'Malawi amalipira misonkho. Nde misonkho ija ndi imene timatengapo ndalama nkupitisa kuchipatala kuja. So mmene akukakamizidwa kuti alipire ndalama kuti athandizidwe kumene kuja, it means munthu uja akulipira kawiri. Chifukwa poyamba analipira kale pa msonkho, kena kwapita kuchipatala kuja walipiraso. Inenenso pano kunena zokuti pala anthu ena ndithu odwala amene akumapanga dala zimenezi, kumapanga initiate nkhani za corruption zija, wafika kumene kuja iweyo cholinga choti uthandizidwe mofulumira ndio matenga ndalama upanga connive ndekuti mwina ndi gadi uja kuti agadi tandipangireni madongosolo apapo ine sindifuna ndichedwe kandalama ndiaka ndekuti wiringire munthu ujaso akumathaso kuthandizira kuti zakatangalege zichitika. Koma nkhani zinetu kamba panopo ndizokuti ndi ma revelation amene anena a media house iwa kunena zoti anthu akupangidwa force. So ifeyo ngati committee kati tinayo interest kwambiri ndipo tilikale mmaplani athu oti tichitepo kanthu. Kwa panopo sitinena kuti kanthu ake tichita chotani, koma tifuna tionetsetse kuti nkhani ya zaumoyo wina aliyense akapita kuchipatala alandire thandizo monga mmene akuyenera kuthandizidwa. Zikomo kwambiri. Tithokozeso Amasamba ife tikhala nafe program yalero yakulinji, mukhale ndi tsiku labwino. Ajobe tsirizani nkhani yakuti pafunika pachitike zotani. Zikomo kwambiri. Choyamba ndiyoti muzipatala mwathu mwene okhazi makalata zoyika pena paliponse kuti chipatala ndi chaulere anthu musalipire.
njira yachiwiri tapempha anthu ogwira ntchito muchipatala aziganizira abale awo nawo kuti ine mwe ndili kuno abale anga kumudziko akamapita kuchipatala ngati akukumana ndi izi zotanthauza chani ndiye mpeni pangu yenera kubwerera nkhani ya umunthu. Nkhani ina ndi nkhani yakuti anthu ogwira amene ali muboma akuluakulu wambira ku nduna za umoyo nthawi zina azipita ku zipatala za boma ndipo akadzikhazike ngati patient wamba nkukadzionera okha fa zina azifunika munthu mwini wakhala panzira ndikuona ngakhale abale awo amene akamapita kuchipatala asamamuimbire foni pa chipatala kuti kubwera abale anga mathandize adzasiya amayi awo azibale awo tikakhala m'mizere kuti umene kuzikapezeka umboni zimene zingathandize. Koma ngati akuluakulu athu sangamapite muzipatala izi sangazione anthu amene azigwidwa akuyenera kupatsidwa chiyankho chachikulu. Kumbali ya umboni umene umavuta nkhani ndi yachitetezo cha anthu payenera kukhala chitsimikizo kuti munthu amene wanena ndi wotetezedwa bwanji kuti sadzavutikanso pa chipatala kuti amukanize kulandira thandizo la za umoyo chani. Ndiye zimene zizi ndi zofunika zizilembedwanso maposta timanena achakuidwa muzipatala kuti mukanena musadandaule tidzakutetezani modera anthu amaopa kuti mwina azokumana ndi mavuto. Pomalizira penipeni ndikuganizira kuti muzipatala mwathu tileka njira ya makina ngati ya kompyuta yoti munthu akafika polembetsera paja azingomulemba mu kompyuta ndiye kompyuta ndimene zinena kuti ukakumanidwa wakuti tsiku lakuti wakumanidwa wakuti koma njira imene kupeza tilibe ndimene imapangitsa anthu ena sochitirapo mwayi oti bwera ndikakuthandize kapena wina system yo ya mkompyuta bwezi imaonetsa kuti uyu kuchipatala kuno anaoneka kuti anabwera mwezi wathawu koma mpaka pano sanathandizidwe ndipo omuthandiza ndi ndani. Pamene posopa zimene zizi ndifaka ena amabwera lero ndikudupha nzere system imene zionetsa ndithu zipanga ngakhale asaini kuti uyu apite kwa dokotela wakuti apite kwa dokotela wakuti mwina njira imene yonso ingatithandize olemekezera ali apawa komanso akunduna ataganizira zimene zizi. Koma nkhani yayikulu imene tikufuna tapempha anthu ogwira ntchito muzipatala yakuti pamene akukakamiza anthu kupereka ndalama akupha anthu amene alibe ndalama amafa ena akufa mwina ndi mabibi kudzimangirire fana alowa mu ngongoleyo ankafuna azipulumutse kuchipatala. Titsimikizenso kuti si wonse amene kuchipatala amalandira ziphuphu alipo anthu abwino amene akuthandiza anthu usiku ndi usana. Timaona maambulasi usiku ndi usana akuthandiza kunyamula anthu ndi mwaulere komano amene ali oyipawa amakhala asokoneza system. Tithokozeso atolankhani chifukwa cha kafukufuku amene apanga zimene zalembedwa ndi chikhulupiriro zimene zithandiza fadaona kale anduna aza umoyo atulutsa posta tayiona mwina ndiyoona posta yoti anthu azimba mafoni zimene zikubwera mwinanso kuti unduna uthanedi vuto ilili ndiye tithokoze kafukufuku ameneyo anthu nawo pawokha akufunikanso system anthu angapo kuti athandize kuphatikiza amene kuyendetsa zipatala kuti athandize koma nawonso kupereka mafoni kwa anthu kuti osangodalira ombudsman wa chipatala kuti anthu mwakhala ndi vuto muzindimbira ine zimene zingathandize kwambiri kuthana ndi vutoli. Tabwino Jobe tathokoze ife chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya kulinji. Innocent nawenso tikuthokoza ife chokhala nafe mpulogalamu tsiku labwino. Tithokozenso Jason Malowa amene anakhala nafe palaini potipatsira update chokera kuzomba za mmene Malawi akuyionera nkhani. Pitirizani kumvera Wailesi Times paili koloko pano.